Rhodri, ceis adra o Qatar. Diolch yn fawr iawn. Flying business fach. Flying yn wir. Dwy noson fach. Pan greides i Qatar 10 mlynedd yn ôl, dwi'n cofio screens ym mhobman yn gweud 10 years to go. 10 mlynedd cyn Cwpan y Byd. A nawr, o dan 200 diwrnod. Reit, mae nifer y gwylwyr ni wedi cysylltu. Dyma sawl cwestiwn i ddechrau ymlaen at Cwpan y Byd. Gobeithio bod Cymru'n cyrraedd. Ble mae'r stadiwmau? Le mae'r stadiums? Right, mae Qatar yn wlad fechan. Mae hanner maint Cymru. A na beth sy'n gwneud y Cwpan y Byd yma mor wahanol yw bod e'n digwydd mewn ardal fychan iawn i gymharu â gwlad fel Brazil neu Rwsia neu De Affrica, rai mwyaf diweddar. Ti'n sôn am gyfandiroedd fanna. Wel, mae popeth yn digwydd o fewn 70 km. Mae yna 8 stadiwm sydd wedi cael ei adeiladu yn benodol yn arbennig ar gyfer Cwpan y Byd. A mae'r system sy'n dod â tymheredd i lawr, yr air-cooled system yma. A tu fewn, 18-19 gradd Celsius. Mae nhw state of the art. O'n ochr ni, o ran yr ochr dyledu, fydd bobl erioed wedi gweld rhywbeth tebyg. Ydy popeth yn barod ar gyfer Cwpan y Byd? Oedd bob stadiwm wedi orffen llynedd diwedd y flwyddyn. Maen nhw'n dal i adeiladu, mae hwn yn od, adeiladu treithau, ond mae yna ardal, maen nhw'n trawsnewid ei gyd. Mae'n reit ar y dŵr, a maen nhw'n troi yr ardal i gyd yn dreithau, i filoedd ar filoedd y bobl. Felly, ateb syml, bob ddim wedi gorffan, mwyn i lai. Popeth yn barod. Dwi wedi gweld y lle yn newid yn gyfan gwbl. O ran y rhwydwaith i'r adeiladu, yr hewlydd. Mae'r lle wedi trawsnewid yn gyfan gwbl. Oes lle i bawb aros? Oes lle i bawb aros? Wel, mae'n dibynnu beth yw rhif pawb. Mae yna filiynau, hytrach na miloedd, yn mynd i fod yn dod. Wrth gwrs bod digon o le. Lle maen nhw'n aros yn dibynnu beth maen nhw eisiau. Gwesti 5 seren, 4 seren, 2 seren. Bydd yna gyfle i bobl aros allan yn y diffeithwch mewn pebyll. Nid mewn pabell fel i ni'n abod. Pabell swank, dwi'n meddwl. Pabell swank dros ben. Ond eto nôl at y pwynt, mae Qatar a bobl Qatar yn arbenigwyr mewn lletygarwch. Right? So fydd bobl yn cael sioc. A fydd bobl a lle i aros. Dwi'n byw mewn apartment. Dwi'n edrych mewn apartment. Neis, dwi'n edrych mas dros y môr y pethau felly. A dwi'n meddwl, na beth na'n neud nawr, yw roi fel bunk beds bobl. A dwi'n mynd poeni os 50 30 o bobl yn aros. Mae'n barti bach na. Mae'n barti bob nos. Oes rhaid mynd i Iran? Neb yn gorfod. Mae'n sôn fel, bod rhywun yn cyrraedd yn Qatar. Reit, ffwrdd chi Iran. Sori? O'n i'n meddwl bod fi'n dod i Qatar i weld Cwpan y Byd. Na. Mae yna resort ar gyrion Iran, fel y Maldives, a maen nhw'n cynnig pecyn, a mae'n le moethus dros ben. Mae angen i bobl gael tocyn. Oedd rhywbeth tebyg yn gweithio yn Rwsia hefyd. Achos bobl yn poeni am Rwsia, pan bydde bobl yn cyrraedd, fydde yna groeso, a beth yw'r broblem gyda visa. Wel, yr un peth fyny hyn, mae tocyn unrhyw un o'r gemau mynd i alluogi chi gyda'r syth i mewn i Qatar. Dwi'n abod bobl sy'n mynd i fod yn aros yn Dubai a Abu Dhabi, achos mae nhw'n agos iawn. A hedfan mewn am ambell i gêm, neu am benwthnos a gweld sut mae tîm yn neud. Mae'r fflight yn 45 munud. Mae dad yn gofyn oes cwrw yn y stadiums. Iechyd da! Mae'n rhaid fi fod yn ofalus yn ateb hwn. Dwi'n gwybod bod cwrw yn y stadiwm, dwi'n yn gwybod beth yw i gryfder e. Os neb yn yfed yn gyhoeddus, os neb yn cerdded lawr y stryd yn yfed mas o ryw botel, na. Dyw bobl ddim yn neud hynny, achos bod e'n rheol yn fanna, mae yna bobl yn mynd am bartis ar y cychod. Dyw nhw'n yfed ar y ffordd i'r cwch, a dyw nhw'n yfed ar y ffordd nôl o'r cwch. Dwi'n edrych ar y rheolau felly fel rheolau synhwyrol. Mae Qatar wedi bod yn edrych ar y problemau yma yn agos dros ben. Maen nhw'n deall lletygarwch, maen nhw'n moyn bobl i fwynhau hunain, maen nhw'n moyn teuluoedd, maen nhw'n moyn plant sydd â diddordeb mewn Pel-droed i allu fynd i'r stadiwm ac i gerdded na heb unrhyw broblem. Pa mor dwy'n bydd yna? Gallai fod fyny at rhyw 5 gradd ar 20 falle ar y mwyaf. Mae'r tywydd yn hyfryd. Fydd bobl yn mynd y traeth, fydd hi'n neis yn ystod y dydd. Fydd chi'n cael rhoi sun cream lan a cael bach o tan. Lyflu. Beth sy'n neud rhwng gwylio'r gemau? Mae bobman yn Qatar yn agos i'r dŵr.
Felly, mae bywyd awyr agored mawr na. Mae yna gyfle i fynd allan ar y canoes, yn y mangroves lle mae'r flamingos i gyd. A wrth gwrs y dune bashing, mynd allan a cael y bobl i ddreifo chi yn y dunes. Beth ydych chi'n bwyta yn Qatar? Mae Qatar yn gymysgedd o gymryd o wahanol fwydydd. I ni'n agos iawn i India, Pakistan, Iran. I ni'n nghanol bobman, a felly mae popeth ar gael yna. Maen nhw'n licio cig oen, lot o gig oen, lot o reis. Maen nhw'n achos i'n problemau fan hyn, wrth gwrs. Ble bydd tîm Cymru yn aros? Mae hwnna'n rhywbeth sy'n cael ei drafod ac yn cael ei benderfynu gyda FIFA. Yeah. Diddorol i ofyn y cwestiwn yna, achos mae Lloegr wedi dewis gwesti boutique hyfryd lawr yn Alwacra i'r de o Doha. A mae yna westi fan'na, nes i aros na cyn yr Emir Cup. A mae'r gwesti yn hyfryd, ond mae'n westi sych. Dim alcohol. A mae rhan fwyaf o'r gwestau yn Qatar nawr, yn wedig 5 seren a 4 seren, i gyd yn gwerthu alcohol. Ond mae Lloegr wedi penderfynu, a dwi'n licio hyn, mae'n broffesiynol. Mae'n gwaith dyn nhw'n neud. Oes. Sdim amser i fynd i gael gin and tonic a glasur o win. Lle fydd Cymru'n aros? Dyfi! Dyfi, yn y gweliad fach nawr ti'n sôn. Byddai'n cael gair gyda Robert Page nawr. Mae Llety Rhodri yn agor y drysau i groesawu pawb, a fydd pawb yn ifan ac yn bita ac yn mwynhau hynny. Dyma Rhodri, diolch gael am y sgwrs, de. Ti'n newid eich ymlaen at Cwpan y Byd, Come on, come on, dewch! Come on, Cymru, come on! Come on, Cymru! Bob lwc!